Ya. Hola, mi nombre es Paulina Ceballos. Actualmente estudio Medicina Veterinaria y Zootecnia en la Universidad Tecnológica de Pereira y hoy vamos a hacer un video de auscultación cardíaca en un canino para fines académicos para la materia de semiología clínica. Bueno, para el proceso de auscultación tenemos en este caso a un canino hembra de 5 meses de edad y de compañía. Es criolla, así que para auscultar debemos tener en cuenta tres claves. La primera, se debe auscultar con detenimiento, en un lugar silencioso, tranquilo, y el paciente debe estar en reposo, porque si el paciente llega agitado, el jadeo del paciente no nos va a dejar escuchar bien los focos auscultatorios. Entonces para eso podemos cerrarle el hocico con un cordón o con la misma mano. La segunda clave es que se debe auscultar de forma metódica. Todo veterinario debe tener un método para auscultar al paciente, ya sea de craneal a caudal o de caudal a craneal. La última clave es auscultar de forma sistémica. Y además de esto, en este caso vamos a auscultar a este paciente en cuadriinspección. Bueno, entonces como dije anteriormente, vamos a hacer este examen de auscultación en cuadriinspección. Vamos a mirar los 4 focos auscultatorios del animal. Primero, en el lado izquierdo están 3 focos auscultatorios, que son la válvula mitral, la pulmonar y la aórtica. Y en el lado derecho tenemos la válvula tricúspide. Así que vamos a mirar cómo se ve en un canino. En el proceso de auscultación vamos a escuchar 2 sonidos cardíacos, uno sistólico, S1, y diastólico. Entonces, en el sistólico vamos a ver qué es la apertura de válvulas semilunares y el cierre de válvulas atrioventriculares. Este sonido es más fuerte, en cambio en el diastólico encontramos que es el cierre de válvulas semilunares y este sonido es más agudo. Para tener en cuenta en el examen de auscultación vamos a empezar primero del lado izquierdo del paciente porque vamos a encontrar los primeros 3 focos auscultatorios. Vamos a encontrar el mitral, el aórtico y el pulmonar, que juntos forman un triángulo. Además de esto, hay que mirar el método que vamos a utilizar, si de craneal a caudal o de caudal a craneal. Podemos ver la articulación del codo, pues como para ver el primer foco de craneal a caudal, o si de caudal a craneal para encontrar el primer foco, que sería el mitral. Entonces, ya a empezar de caudal a craneal, entonces nos enfocamos primero en la parte ya más caudal al tórax y nos vamos subiendo hasta el quinto espacio intercostal. En el quinto espacio intercostal vamos a encontrar el primer foco auscultatorio, que es la válvula mitral. Después de ese nos vamos a subir y cambiar al otro foco auscultatorio después de otro espacio intercostal, o sea, el cuarto espacio intercostal, que sería la válvula aórtica. Y después bajamos y pasamos el tercer foco auscultatorio y además de esto el tercer espacio intercostal, que nos podemos ubicar por la articulación del codo del animal, que sería la válvula pulmonar. Por último, del lado derecho del paciente vamos a encontrar el último foco auscultatorio, que es la válvula tricúspide, y esa también nos podemos ubicar por la articulación del codo. Es de recordar de auscultar con detenimiento y el que el paciente se encuentre en estado de reposo, y si no, cerrar el hocico.